ငယ်ကျွန်တော်အလုံးမဲ့မင်္ဂလာပါအနီမတ်အနီမဲကနေတန်ကျူဆူလိုက်ပါရတယ်ဆိုတဲ့နှစ်ဆက်မဲ့အနီမဲကတော့မရှလီစီစဉ်2ရဲ့အပီဆို4ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီဖိုင်မရှင်နရီစကတင်ယူချက်ပွဲကိုတတာဖန်ရဲ့အမဲလိုက်ပွဲလုပ်တီးကြတယ်တောက်ကိုတလင်းငါးရဲ့ပိုက်ထဲကလေအိတ်ထဲမှာဖွက်ထားပြီးပွဲကနေလွတ်မြောက်ဖို့ဆိုရင်ဘောလုံးကိုဖောက်ပြီးတောက်ကိုယူရမှာပဲဖြစ်ကအဲ့အချိန်မှာလ
ဒီတော့တော့လာပြီစတယောက်ပဲကျန်တော့တယ်မတ်လေငါတို့ရဲ့မချင်တဲ့ဂျန်သူစီကနေဘလို့လုံးမြောက်အောင်လုပ်မလဲဆိုတာကိုစစ်ဆေးချင်နေတာပဲဟုတ်တာပေါ့စကြီးတွေကတိုက်ခိုက်မှုကိုခံနိုင်ရင်ရှိတယ်သူတို့ကစာမေးပွဲမှာအသုံးပြုတော့မချင်တဲ့ပြုလုပ်ထားတာကိုယ့်ရဲ့အစွမ်းနဲ့ဂျန်သူကိုမနိုင်တော့ရင်ထပ်ပြေးလာကအကောင်ဆုံးနှီးပြူပါပဲဒီစာမေးပွဲကပြရတဲ့အချိန်နေမှာဘလောက်လုံးနိုင်မလဲဆ
สิจีก็ตะชะเดนน่ะหมอกตัวเด้เด้งาดองพาวมะลุ้นไหนแค่ดาโกดีเบ้ก็สอกจ้างจีเว่ดะดาฟันก็เปลี่ยนถะละกาตรุก็ตะชิดิมะหอลุที่ไคมูริโกตะชั้นเปลี่ยนละกูตาไหนลุยูไซเนาะอัตตะซวนเลยเปี้บีตอกก็เพนน้ามาเลยกว่าชุดเนี่ยแมชก็เตยตัวบีแมชก็กายะมะจิเนี่ยตีไล่ดาเลยดิบักกูละแกสิทธิ์ฤกก็น้าบ่าเด้เปลี่ยนจีไปไล่บีกายะมะจิก็เผยากูมะซูจ้องไหนแช่ไหนเลยสามเว้มะกุญญีไปลุจีซูบาอีซีบ่งารุเนี่ยละต้วยแม่
the poor gong nabe. Toga, say to an ama beshina in eh. Truga Naruya chinikan when I sang with chinida so be met, a pishanai on loop, loop with hamaba. Ha? Little la ha. Come and barre, namelet oluba. Naruri, say to an akulayame. Okay. Neota, cemetery on Lutuani be. Be game me. Toshilo say the song nidago. Oka haga piana. Pa on mola melee. Neo ha. ไล่ลูกอตันถั่วตั๋วบีไส้ไล่ลูกทะบียะเปลี่ยนเนี่ยเม็งก็กောက်ตีล่ะซอรี่บาเปียงกูถีดาเนี่ยอตันถั่วล่ะมาไอ้นี่เฉิงจายินไส้จี้တွေကเม็งน่ะกูไล่ล่ะเลยเมงายะมัจจิก็อยั่วซาเปียงနိုင်เนี่ยดาเนี่ยลีกูบลูแท้ยามาแลบอลงกูไปผောက်ไล่เมเลยบอลงกูผောက်ไล่တော့ถีไล่ดาเนี่ยอตันมีตั๋วลูกทะบียะเปลี่ยนเนี่ยดีดั้นส่วนเนาะตอกกูชูโลไม่อยากบูเปียงกูဖြက်ซีล่ะยินตอกจะล่ะแม้เทนเนี่ยဖြက်ซีไล่ไปแม้แ
Mashle to go up your bulunica, pray the delay, Kaduazare. Mashle pray dance scabby, Bolongo popular light dog. ကုန်လုံးစောင့်တော့ခဲ့ကြတယ်ပထမဆုံးတော့ကိုရပြီကွာအောင်ဝဲခံလိုက်ကြတယ်တဖက်မှာတော့တော်လဲတောင်းရသွားလို့ပြင်းနေရကမလုံးပါနဲ့ကြောက်ပါပြီဒေါ်လာတော့ကောမင်းတလဲနေတာဆိုတော့ငါကူညီပေးရမှာပေါ့လန်စလဲတောင်းကိုရသွားကတခြားသူတွေလဲတောင်းရသွားကြတယ်မတ်လဲတောင်းယူလိုက်ပါကွီကိုကြီးကြောင့်သာတောင်းရလာလို့ယူထားလိုက်ပါဟာမင်းကတကယ်လူကောင်းနေပဲမင်းမဲယူထားလိုက်တော့ဖက်ပေါက်ကဒီဘက်မှာအစင်ခွဲတဲ့န
bimalu, jangan aku ngabas selalu lain me. Mash, naga tamat siapa sahun ni dah? Naga melu lumiu atuat, kau kau lupa ni kira. Senior ye kau dekam macam orang lupa yang makan junior ye tawen me. Jadi walau jobi tu dah kira. Jadi mas leh tak kena iya ka? Ngatin dah be, oga ye, Carpaccio, Luo-Yang, ngah senior pida ye lah Rams. Senilai le, kau ni mana tawar hari lupa yang awak ni bi? Emma mas tua lada, ngah ye macam ni pelong ngah hau ni dah be. Jono ini jenah mau dah kira. Memacam si benar pelung ko pelai dago, lizar eh. Aku jiko ni belu ba. Tu balu, aku tau belai dale. Kau yau benar nanti senda naik mana? Nausong yau lada, betul mialle. Mas tua labi melejar dua keka. Nausong dia uga, oga asong ye, Carpaccio, Luo-Yang be. Jangan lalai lu mas tanya jani dago, nienai bi. Wira kau ni ko melu abu. Edo, turu ko babel lu kisam si bu. Balu dale, di tal lu naik, nama no, apa le? Galu sih nalu mabo. Cita lalai uga, jiko ubi mas ko pelai ka, pasabi thasan. Masakan protein muka teh lagi, siapa lagi deh? Cina itu riba kau doa bi, tungna itu bi sura protein tawar mampu luba. Tu kamu cakap ada sini protein, cakap lagi dah kan? Temu lebe. Carpaccio Luo-Yang kan, lens lumiu, dini ye, tolong jangan dia gue. Masle, mungkin lu dah gua aneh dek kau lupa deh no? Ngaro, ada pujian dek kau mutu ibu deh u. Bahaya deh, tamara ya tamat cakap mutu ni jauh bule, dahne tamara ka bahale.
เนี่ยเอาตาอาจารย์ส่งนี่จ้าบีเนี่ยเอาสามีเป็นมาเป้ได้ใครจ้าเปล่าล่ะน้องคู่สิสิเม่น้องคู่กาดอคริสเตียร์บอกล่ะบีเอ็งยี่จังนี่แบบเปลี่ยนตัวจ้าเลยโอ้โหน้องยี่ก็เข้าวัดต่อแต่เต็มมาต้องยังบาร์เลยกูอยากสู้ดอต้องเพื่อชีมาบ้าแต่ชาวพยาคริสเตียร์ก็เพื่อชีมาเป็นพิการกูเต็มยังหาเพื่อชีตัวเย็นอ่ะช่วงมาเป็นพิเดมาชนะมาเลยลูกหาตั้งยังเจ้าของน้องนี่บีแต่ชาเชื่อใจเต็มยังเพื่อชีกูเลยคุยอยู่เม่เด้โอเ
ဖဲလေအဖွဲလိုက်ဆိုပြီးလူခဲပြန်ပြီကွာအစုံကြီးချစ်ရှုပြီးခဲကြလို့တငယ်ချင်းတို့အလုံးကိုအထူးပဲချစ်သူတင်ရှိပါရယ်